Sengsani raida tangihan Como na Hai prenchong Hai prenchong belai dokon angkha tamni ke sungno haino hai romale jomatia yakare osung sono yakare bo matai salangkha ke bini bagi joto bini prenchong kaulai jak joto mukti yolai jak belai bini skhale tongo haike joto nini phola de jaga thangbo kaham kungno tongo tho thangbo joto nini bagi palke surilainai joto palke surilainai tongbo nini kaham no tongo ning thong